ala čar Thái Lan, grăp hrơi mông. Hiư̆m phiăng truh, lu tơlơi mơđĕ hlơr, lu tơlơi rŭng răng, lu tơlơi pơlan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Sa hrơi anai, hrơi anai jing hrơi lơ 28, blan 3, lăm thun 2025. Lăm ala Thái ñu hmâo tơlơi pơlan. Jing tơlơi abih bang lŏn ala anŭn, ta hmâo tơlơi đaŏ anŭn ta thâo ƀuh yơh. Tơlơi juh lŏn ala. Mơ̆ng Myanmar dih tơlơi anŭn pơlan anai. Pơ truh pơ lŏn ala tơngơ dih mơ̆n. Tơm mơ̆ lŏn ala ta dih tơm mơ̆ truh ôh, pơ Sài Gòn, Hà Nội dih. Tơm ƀuh tơlơi pơlan anai, čang gru pơkơnăl brơi abih bang mơnuih lŏn ala thâo, lŏn ala ƀuh. Brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo klă. Tơlơi anai ta ƀuh tlih tlan rơngot hning yơh, tơlơi abih bang, tơlơi mơnuih tơm mơnuih ta anŭn, tơlơi ñu kẻ thù anai hrơi. Mơ̆ hing čar anai, blah čar anai, blah mơ̆ hing čar dih, blah čar anŭn anŭn. Pơblah kơdŏng pơngă. Kơdah lĕ Ơi Adai ngă tơlơi pơlan anai, čang kơ ta thâo ƀuh. Čang kơ ta thâo, yơh anai gru pơkơnăl. Čang kơ ta thâo mơ̆n. Kơdah Ơi Adai ngă juh lŏn ala djai nŭm năm, ta thâo kẻ thù pô hlơi ôh. Laih anŭn tơlơi yang ngă, tơlơi pơ lĕ mơnuih mơ̆ čô čar anai rơgơi, čar dih rơgơi, tơlơi blah ngă anŭn. Ta kẻ thù anai hrơi tơdang ta. Anai abih bang anŭn ƀơi lŏn ala anŭn mơnuih. Ƀing mơ̆ Ơi Adai ñu lĕ prŏng ñu mơ̆ kơ Ơi Adai. Ƀing rơgơi lŏn ala anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ta abih bang ta anŭn, anŭn mơnuih ta, ƀơi lŏn tơpơngơ ta hmâo tơlơi jơnum tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo laih. Yuan pô nao pơrai, pô nao pơdjai, nao pơphă ta. Anŭn mơnuih ta ngă, mơnuih sat ƀai. Anai jing tơlơi mơnuih lŏn ala ƀing hiam klă. Ƀing hiam klă, ƀing tơpă sĭt anŭn yơh, jing kơ thâo mơ̆n, kơ thâo ƀuh. Tơdah ƀing lŏn ala anai ñu lĕ, anŭn mơ̆ tơ mơ̆ mơ̆ anŭn anŭn ñu lĕ. Anai kâo ƀuh čar ala arăng rơgơi, čar ala arăng mơdrŏng. Tui ƀuh čar Mi, čar Prang, čar Anh. Rơgơi, rơgơi tăng tết yơh. Mơdrŏng ta arăng mơ̆n, rơgơi ta arăng mơ̆n. Lĕ chế tạo nghiên cứu djŏp mơnơ̆ng ta, ta arăng mơ̆n. Samơ̆ arăng thâo Ơi Adai Yêsu mơ̆n arăng thâo. Pơ lĕ ƀing cộng sản Việt Nam anai ñu ngă lĕ. Ñu lĕ ñu yơh prŏng hloh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl mơdjai, tơl pơrai, tơl phă ayŏng adơi ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh kơ lĕ, ñu hơi ăt eo mơ̆n, tơl kâo ƀuh anŭn, tơl kâo kơsem tui, kơsem dlăng. Čar Mi, ayŏng adơi ƀôn sang. Djŏp mơnơ̆ng ngă anŭn, rơkâo mơ̆ng Ơi Adai, Khua Yang Yêsu. Arăng thâo krăl klă, Ơi Adai pô hrih jing lŏn ala, thâo krăl klă mơnuih pô, Ơi Adai hrih jing mơnuih mơnam, lŏm mơnơ̆ng. Čư̆ seng kreng tâo, djŏp lŏn ala anai. Ơi Adai mơ̆ brơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi pơmĭn. Tơm anăp mơnuih ta anŭn ƀu thâo mĭn ôh, đa lĕ tơlơi rơgơi mơ̆ ta pô yơh. Đa anŭn lĕ mơ̆ mă ta tơkeng hrơi kơ ta. Ƀu thâo ôh Ơi Adai pô hrih jing hrơi dŭn ơi yă ta mơ̆ng đưm dih laih. Tơkeng hrơi mơ̆ mă dŭn ơi yă ta. Laih anŭn kơ tơkeng hrơi kơ ta. Kơ Ơi Adai kơ pô hrih jing. Yuan lĕ ñu yơh thâo. Yuan yơh jing hrơi. Ih mĭn ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Cộng sản ñu ngă. Kơnăk plơi pla kơ mơnuih lŏn ala ta anai. Ih ƀuh yang sat plơi anŭn, anŭn Adam đưm hlâo dih ñu lĕ, huĭ kơ ih rơgơi hloh kơ mơyang, hloh kơ Ơi Adai. Ƀơ̆ng wai ƀuh anŭn, ih ƀuh yơh, anăp mơnuih ta mơ̆ hĭ. Anai anŭn anai. Ih ƀuh kâo tui abih bang anŭn lŏn ala. Yuan ăt eo mơ̆n, yơh ơi khua Mi tổng thống Trump anŭn, ih ƀuh anŭn. Djŏp lŏn ala anŭn eo lĕ tổng thống Hoa Kỳ, laih anŭn tổng thống Mi ñu lĕ. Ñu yơh tổng thống abih lŏn ala rơgơi kơnuk kơna. Tơm tổng thống ñu ăt lĕ Yêsu mơ̆n prŏng hloh, ih ƀuh yơh arăng pŭ kơ Ơi Adai, pŭ kơ Khua Yang. Pô ta ƀing cộng sản anai ñu ngă lĕ, ƀing cộng sản Việt Nam lĕ. Ñu lĕ ñu yơh prŏng hloh, ih ƀuh yơh. Čăm piêng tam tam, krư̆ kơđal tam tam. Anai ñu čang ñu ngă tam tam, ñu yơh ñu lĕ. Ñu lĕ ih ƀuh ơi anŭn Yuan san kâo chia sẻ mơ̆ Facebook kâo ayŏng adơi ƀôn sang ñu lĕ. Ñu lĕ chỗ ở đâu, ñu lĕ biển số nó ở đâu, địa chỉ nó ở đâu, ih ƀuh yơh, tơlơi ƀrư̆ khĭng Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ka bưp ñu ôh. Tơlơi anŭn anai čang bưp anai, tơlơi anai, tơlơi abih bang lŏn ala, ƀu thâo hluh ôh. Arăng lĕ, ñu tổng thống anŭn Mi, ñu ăt eo ñu lĕ tổng thống Hoa Kỳ mơ̆n, abih bang lŏn ala ñu lĕ tổng thống Hoa Kỳ mơ̆n. Arăng eo Yêsu mơ̆n, Khua Yang Ơi Adai mơ̆n arăng eo. Arăng pŭ mơ̆n, arăng pô thâo hluh, arăng rơgơi djŏp mơnơ̆ng ta lŏn ala arăng thâo abih. Čar anai čar adih djŏp mơnơ̆ng ta arăng mơkra čơtang tơpă, arăng nghiên cứu ƀuh lŏn ala anai arăng thâo abih. Samơ̆ arăng huĭ pơpŭ kơ mơnuih pô lŏn jing hrơi pô, pô jing hrơi lŏn ala anŭn. Hrih hrơi anŭn. Ơi Adai pô hrih hrơi. Yêsu pô thâo hơdip mơnuih, lĕ djŏp mơnơ̆ng ta, arăng thâo huĭ pơpŭ mơ̆n. Anai tơlơi ta brơi anai, tơlơi rơngot yua kơ tơlơi hrơi anai anŭn, ƀuh anŏ ƀơi lŏn ala Thái, mơ̆ng Myanmar adih, anŭn tơlơi pơ̆ lŏn, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo tơlơi kâo ta brơi đôč, ta ƀuh anŭn ta brơi ta ruai. Jing tơlơi ruai anai čang kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơm đơ ƀing ta lĕ, tơlơi ta hmâo tơlơi đaŏ anai, brơi ta thâo kơ pơñen. Tơlơi đaŏ Ơi Adai ăn sĕ mơ̆n, ayŏng adơi, kâo brơi, kâo kăn ƀu thâo, kâo hmư̆, kâo ƀuh kâo phim, laih anŭn kâo hmư̆ arăng tŏm pleng. Yêsu laĭ anai, kâo arăng čăm ƀing ruă kơnăp ƀing ih, hlơi pô dŏ tui kâo ruă kơnăp čăm ƀing tơjuă ăn sĕ mơ̆n. Tơl yua kơ tơlơi mơ̆ng anăn Khua Yang Yêsu arăng čăm ƀing tơdal ta, arăng čăm ƀing ta anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơl gru pơkơnăl anai lĕ lŏn pơ čư̆ mơgơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Djŏp anih lŏn pơ. Djŏp sa čar lŏn ala ta ôh. Djŏp sa čar, čar lŏn anai lŏn adih. Djŏp anih gru pơkơnăl. Anai tơlơi abih bang lŏn ala, anai tơlơi ƀu hmâo Ơi Adai, ƀu hmâo Yang Yêsu. Arăng čar arăng rơgơi, arăng hmâo Yang Yêsu mơ̆n. Arăng pô Ơi Adai pô hrŏm jing ƀơi lŏn ala adih mơ̆n. Arăng phŭn akŏ, arăng thâo hlâo kơ pô hlơi mơjing hrơi tao. Tơlơi hrơi mơ̆ng lŏn ala, djă mơngăt tơwa, djă hmâo tơlơi pơmĭn. Anai anăk mơnuih ta anŭn. Ƀuh ngă tướng, ngă ƀăk, ngă prŏng yơh, đŏng prăk mơtam yơh. Ñu yơh prŏng lĕ git gai lŏn ala lĕ. Git gai abih bang lŏn ala, ƀu hmâo Ơi Adai. Mơta pơrŏn lŏ đưm lŏ ăt sĕ mơ̆n. Tĕ ngă, anŏ mơ̆ ih. Anai ăt msĕ mơ̆n, yang sat anai, Yuan. Ñu ka truh ôh, ayŏng adơi ƀôn sang, ka truh lơ̆t ñu ôh. Tơlơi anai kâo brơi, sa khua abih hĭ bruă anŭn, laih anŭn kâo brơi kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Lĕ tơlơi pheng đĕ, rơngot hning, tơlơi tlih tlan rơngot yơh. Lŏn ala tơpơngư dih anai ngă, Yuan plư ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư hĭ anai ngă. Ƀơi tring gah ƀôn Buông, ngă plơi sang mơ̆ hŏ. Gah ƀôn tring ƀôn Hur dih. Ƀơi anŏ nao ƀơi yŭ dih yơh, ƀơi tơlui dih yơh, ƀơi anŏ ê krong dih yơh. Yuan nao pơƀut ƀôn sang ta anŭn, tlâo boh ƀôn, pă boh ƀôn anŭn, pơmŭt boh să. Pơmŭt lăng đoàn kết. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta đoàn kết ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta hmâo ta pơkah anai, pơkah anai, phe djai kah anai, phe pô ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu anai mơtam ñu tuh nao prăk mơtam yơh. Ñu thu ƀôn anai, mă prăk ƀôn anai, ƀôn adih anŭn biă mă ƀơi huyện anai, anŭn huyện yŭ, huyện ƀơi adih anŭn. Ñu nao mơjing brơi sang, ñu ngă brơi boh sang anŭn 60 triệu. Djăp ƀơi anŭn tring, anŭn gah mơ̆ng ƀôn Buông anŭn nao ƀơi yŭ adih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo mơ̆ Yuan pơlom, Yuan plư anŭn. Yuan pơhiam ƀôn anai, ngă kơ ƀôn adih, ngă pơhiam ƀôn adih, ngă kơ ƀôn anai. Tơlơi Yuan ngă, tơlơi Yuan yang sat ayŏng adơi ƀôn sang. Plơi pla, brơi mơthơ brơi ih thâo. Brơi ih răng ih ĕp tui kơsem bruă ñu anŭn ñu anŏ, ñu ngă lĕ ană gơ̆p djru anŭn. Đa ñu kuai ƀăng ê, đa ñu ngă brơi phim đa. Đa ñu brơi kuai đaŏ, laih anŭn kơ ta brơi mục sư. Brơi ih kơsem pơmĭn ƀuh, ih ĕp sem lăng lĕ, dră ñu ngă. Laih anŭn ñu pơdjai tơlơi gơm tơlơi ñu ngă lĕ. Ih ƀuh, ƀuh ih, ƀu đĭ yă, ñu pơdjai tơlơi gơm anŭn. Ƀuh tơlơi ñu ngă, ñu ủng hộ ih, anŭn ñu ủng hộ ih. Lu kơ mơi mơthưr mơ̆ng anai, lu kơ mơi mơdeh mơ̆ng anai, ñu ngă nao pơhiam ih dih, čang lĕ arăng ƀôn sang, čang ayŏng adơi tơlơi ñu nơ̆k tŏ. Ƀing cộng sản ngă thâo tơpă kơ ƀôn sang. Tơlơi lĕ anai brơi ƀing ih ƀuh, brơi ƀing ih thâo. Ñu plư lŏn anai, ñu ngă lŏn pơkŏn. Ñu plư lŏn pơkŏn, ñu ngă lŏn dih. Ih ƀuh ñu pơrai. Ñu hrăp tơm djai tơm anai laih, ñu plư ƀôn sang dơ̆ng. Ñu ngă gum djru ană plơi dơ̆ng. Ñu ngă brơi pơ̆k sang ană hma dơ̆ng. Anai ngă lĕ. Ñu soh laih ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu soh laih, ñu čăm biêng laih, ñu krư̆ kơđăl laih. Ñu čang pơhiam hĭ. Ñu čang pơhiam hĭ ngă laih. Arăng ƀuh laih, hră arăng čih, arăng pơmŭt abih laih. Arăng pơmŭt ñu danh sách đen laih. Mơ̆ tơ sa čô mơnuih pơdjai mơnuih, ƀu thâo gơ̆m ôh. Ih ƀuh, Kain pơdjai Abel. Anai lĕ, Ơi Adai iâu tui ñu nanao. Anai Yuan ăt sem mơ̆n, tơm djai ta anai lĕ. Quốc tế iâu tui nanao ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai ăt ĕp sem mơ̆n. Anai ñu laĭ lĕ, ƀu brơi tơlơi rơngiă kơ ană Đêga, kơ ană Jrai ƀe lĕ, ƀu brơi tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, ƀu brơi tơlơi mơdrŏng sah kơ ñu. Ñu laĭ, ih mơ̆ thâo, ka thâo, mơ̆ ka dưi laĭ wĭt kơ ih yơh, ih ƀuh yơh. Laĭ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anai lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ thun dơ̆ng arăng iâu, ñu dơ̆ng arăng mơi dơ̆ng anai yơh. Arăng brơi lĕ tơlơi rơngiă, tơlơi mơak kơ ñu. Brơi lĕ tơlơi đaŏ, brơi lĕ tơlơi rơngiă, ih ƀuh yơh. Anŭn tơ đing đaŏ, đing ƀôn sang kâo, đing ayŏng adơi plơi pla kâo anŭn anai yơh. Kâo thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo brơi tơlơi rơngiă, đa đu tơp ƀơi hma, đa đu tơp ƀơi čư̆, đa đu tơp ƀơi čư̆, ƀơi tơliê. Đa ƀu khĭn anai jơnum, ƀu khĭn ƀut, ƀu khĭn anŭn lah, pơmơ̆ng mơ̆ ƀuh sang, ih ƀuh yơh. Mơ̆ lŏ čang nao, čang nao ƀut mă čuă mă mơ̆ng hing sang anai ƀai sang ti ruă anŭn. Mơ̆ lĕ pô tĕ tui, ñu dăp tưm lĕ ƀôn lan, ñu kơnuă. Ñu kơnuă cộng sản. Cộng sản dăp tưm. Hlơi ngă anŭn. Brơi kơ ƀôn sang ta ĕp kơsem, trĕ Yuan ngă kơ plơi pla. Brơi kơ ƀôn sang ta ĕp kơsem, Yuan čut mčao anăk ƀôn ta. Anai tơlơi anai mơthơr grăp hrơi grăp mông kơ ƀôn sang, ayŏng adơi plơi pla. Lŏm mông abih laih. Hmâo mơčang lu mơ̆ tơlơi mơthơr dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi abih bang ta hmâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Biă lĕ ta tăng blah kơ ñu, tăng ngă ñu, brơi ñu thâo huĭ pô, ta mơnuih pô lŏn ala. Ta mơnuih pô sang, pô hơdip tơnăn đao laih. Yuan nao mă mrâo anai anŭn. Tơ̆ ta mrâo anai ñu tă tơlơi đaŏ ăn sem brơi mĭn kơ sem anŭn. Tơ̆ ta mrâo anai brơi ngă mục sư, brơi hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta mơ̆ng hlâo laih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Tơ̆ mơ̆n ƀôn sang. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, Ơi Adai dŏ hơbĭt. Brơi kơtang kơjăp. Tơm tơlơi ruă duăm sat hlâo. Tơlơi tŭ ƀah kơtang kơjăp. Brơi kơnuk kơna cộng sản ñu thâo plih, thâo mĭn. Thâo lĕ ƀuh ta mơnuih pô lŏn ala. Mơ̆ng anai met wa khŏm tuan ta dŏ čar Mi Prang, ƀai dơr, đăm lĕ ƀut lĕ plơi plơ, lu lĕ plơi plơ. Yuan ñu pơhiăp mă hăng tơlơi ƀuñ ƀuñ, hăng plơi hăng prăk, hăng anŭn djŏp nong ta, ayŏng adơi ta đăm ƀuh ôh, lu lĕ ayŏng adơi met wa ta djai. Tơdah lĕ mơ̆ng đưm đă anai hlâo, hmâo Yuan anai ta thâo hmâo đuaĭ čar anai čar adih ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hmâo mơ̆ng Yuan anai ta đuaĭ. Anŭn ta thâo hil čang ta, ngă čang ta, ruă čang ta. Ta đăm kah ană pĕ djuai, kah ană pĕ phung, ta gum gôp, gum djru dlăng čang ta. Brơi Ơi Adai hrŏm ƀut ta, pơkơtang pơkơjăp ta.